Yuna Laksamana, Ernie Enresi Laksamana, Jai Ruseng, Rogie Enriquez, K. Endo Roena Nano. Para king Malguang Kapaldana ng Maribeth Vargas, Patricio Hipolito, John Matthew Dungka, John Matthew Bungke, Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibaites Castillo, Mary Ann Almeida, Edith Mercado, Gloria David Capuno, Josen Ian, Paul Mangiliman, Adoracion Karingal, Leonardo Malik, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Danilo Tolentino, Michelle Garcia, Bernardo Corpus. Safe Travel de Porino Lasco Mercado, Maria Cristina Mercado. Pangatita Laputing Kaladwada, Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Abot Jr., Francisca Yabot, Sister Amelia Sarmiento O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pintin, Lucila Pintin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Rupino Santos, Emilio Dungka, Antonio Dungka, Alfredo Aison, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Frigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Crescencia Gonzalez, Anastasia and Loretta Macabali, Eulogio Antonio Jr., Elvira Dizon, Elena Gapasin, Marvin Gapasin, Lorden Yelkiel Kayabyab, Ramon Malyari, Herminio Kayabyab, Rafael Sicangco, Erasto Aquino Sr., Ros Aquino, Masaji Yoshida, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Gabriel Coronel, Wainer Nepomuceno, Bong Dungka, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Paul Dungka, Lisa Dizon, Johnny Cruz, Maximiana Bondok, Roy Land Neser, at ding maldang kaladwa mga kailangan kimpakalulo ng Ginoo. Imam sa tamo po, Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyunan ng ipam po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kera ang timurin. Paulining pamagkulang tamong lugod at suyo, King Diyos, at karing kaparatang tao. Si Shantala rin kaya katang kasalanan, bata maging karapat dapat magmasusi karing banala misteryo. Yagkastange ni miyag na nagnani kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, amayo payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kumbina, King isip, amalo at dapat, at niyayalong kapulangan. Uling ni tayo, panigapuko, kan Santa Maria Kapilang Mambirhen, karin sa blang anghel ang Ponsanto,
at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at King pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya kapamilataning Biena at kamatayan ning Nuan Martin de Tours, dinaw na keka ing pamanyamba at pamamburi. Ibayo mo ka ring puso mi ing upaya ning kekang lugod, banketa ni ing bie o ing kamatayan, enake akawani keka. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye at magari, kambemo at ning Espiritu Santo, metong muking panga Diyos, manggaman King Alananga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat, uwan. Tutukong matula, uling ikit ko ring mapilan kareng kekang anak, amabibye agpang king katutuan. Antimo ing inutos na kekatamo ningigpa. At ngeni kalugod-lugod ayindo, atin kung adwan keka. Itamong sabla mikakalugod tamo. Eya bayong kautusan, ing susulat ku keka. Nuneya naman, ing sadyang kautusan, ay iba't pa king mula. Atina kekatamo. At itiya ing kabaldugan ning lugod asasabian ko. Mibyebye tamo agpang kareng kautusan ning Diyos. Ing kautusan amibye ketapang minuna yapin iti. Mibyebye tamo agpang king lugod. Dakal noring mapamirayit adinatang keti king yato. At ding taong ebisang mamasyag king Heso Kristo mi katawan yang tao. Ing taong anti kareti, mapaglinglang ya at kasalang ng Kristo. Inyamingat kayo bang eya mayalang kabaldugan ing pepagalan nyo, nune kantam yung lubos ing kekong kalam. Ing ema natili kinturo ng Kristo, nune pagdagdagan na pa, ene panuknanganan ning Diyos, panuknanganan niningig pa at ning anak, ing ninumang manatili kinturo ng Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapaladla, retang mamintu, king kautusan ning Ginoo. Mapaladla, retang maminto, king kautusan ning Ginoo. Mapaladla, retang makimalinis, apami biebye, retang mamintu, king kautusan ning Ginoo. Mapaladla, retang tutupad, king keyang tuntunan, detang mamintu, king mabilog, dang puso. Mapaladla, detang maminto, king kautusan ning Ginoo. Pagkapilitan dakang suywan, king mabilog kong puso. Emo paintulutan, king kakulang labagan, dingke kang kautusan.
King ka kong puso, karin ko sinikap, ding kekang kautusan. Ban keka, eku mikasala. Mapalad la, retang mamintu, king kautusan ng Ginoo. Maging malam ka sa kakong alipan mo, ban eku mate. Ban makatupad ko, karingamanong kekang binye. Mataku kekalang ibuklat, bang kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan. Mapalad la, retang mamintu, king kautusan ng Ginoo. Parangalantaya po ing mayap a balita. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing amano mo, antiyang sulu, amat nube, king pamaglakad ko, at salayan sa slag, king kakong daklat. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka, antimurin. Pamamasaking mayap a balita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. I Jesus nga nakaring kayang alagad. Nung nano ing milyari ketang panahon ng Noe, makanyan mo naman ing malyari king panahon ning anak ning tao. Kanitang panahon ng Noe, ding tao, mamangan la at miminom, kakasal la at miyayasawa, ang kaking aldo asina kaya inowe king daong. Di natanging albog at may nga matelangan. Mangari mo naman ketang panahon ng Lot. Ding tao mamangandat miminom, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapot king Aldo, ameko yay Lot karin Sodoma, minuran api at asupri at may nga duloklangan. Makanyan mo naman ing malyari king Aldo adatang ya ing anak ning tao. King Aldo itang atsuking bubungan, eya pamakuldas ban kuwana na ing tibanjana kilog ning bale. Makanyan mo naman itang king marangle, eya sukat muli. Eyo kakalinwan itang milyari king asawa ng Lot. Ing ninumang magpilit miligtas king Biena, abating neiti. Dapot ing ninuman ing bibating king Biena, aligtas ne. Sasabihan ko kaya kayo, king benging ita, at ing adwang lalaki king metong pagkeran, ing metong mayakwaya, at ing metong mitagan niya. At ing adwang babaeng miyayabe gigiling, ing metong mayakwaya, ing metong mitagan niya. At ing adwang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, at ing metong mitagan niya. Ngara ang mengutang ding alagad, Ginu, no ka rin mapalyari iti. Pekibat na, nung nuya ka rin ing bangke, karinla naman ding buwitre. Ing mayap ng balita ni kakatam kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pabak kaya kayo po. Kamusta na po? Kwento. Natatandaan yung kwento tungkol dun sa yung mga turista, namamasyal sila. Pero biglang sumama yung panahon at ang lakas nung kidlat, no? May tatlo dun sa kasama dun sa grupo ang tinamaan ng kidlat. Isang Amerikano, isang Hapon, at isang Pilipino. At nung tinamaan ng kilad, namatay sila. So nilapag sila, so tinakpan ng kumot kasi patay na sila. Yung mga nag-iimbestiga, chine-check yung bangkay. So yung una, inalis yung
pagkakatakip doon sa mukha ng Amerikano at nagulat sila. Kasi yung expression ng mukha, mukhang nahirapan. Tapos, yung Hapon naman, pagbukas na ganon, ay, naawa sila. Kasi mukhang, doon sa expression ng mukha, mukhang nagsuffer yung Hapon nung tinamaan ng kidlat. Pero nung buksan, alisin yung takip doon sa Pilipino, nabigla sila. Bakit? Nakasmile yung Pinoy. Tapos, bakit kaya? Kasi alam naman ninyo, yung mga Pinoy, di ba? Konting kislap lang, akala nila picture taking. Kaya nung kumidlat, nag-smile siya, nakawaki pa. Yan. Kung kayo po, tinaningan ng buhay, mamamatay na kayo, kaya ba ninyong mag-smile? Ha? Sino yung mga hindi natatakot mamatay? Sila yung handa. Ditang prepared, di ba? Kaya pinandyang sabihan da, ay matay na ka. Ding aliwa po, itang kalupa na pong direct mariludi sa baya, nang metaningan niyang at niyang cancer. Nang kasaya, bakit? Ito yung call slip ko. Malapit na ako marapking apong Ginoo. At least, at ikong oras bakit magsadya ko. Thankful ya pa. Uling, malapit na yung akayarap ing apong Ginoo. Sana tayo po, no, matuto tayo dun sa reminder nung Salmo, King Psalm chapter 90, verse 12. Sabi na, teach us, Lord, how short our life is so that we may become wise. Pati ano balo tamong makuyad mo hindi, mekad, mas maging maisip tamo. Ketang makananong paralan, ketang numakanan tayong gagamitan ing panahon na may pagkalub kaya katabo. Meron po akong kakilala, 2 days bago yung kanyang birthday, na-aksidente sila mag-asawa sa NLEX. Total wreck po yung sasakyan. Pero miraculously, konting gasgas lang at saka bugbog ang tinamo nila. Kaya nang mag-birthday sabi na, ininggawang kong pinaka makabaldugan na birthday. Bakit? Kasi atin yung conscious effort na i-down na pa, yung mitataga ng oras para makagawang kayapan. O ito po yung masakit. Itang po atang may aksidente ka, may taningan ka, may kasakit ka, karimawaro, ay makuyad mo imbi. Dapat sambasnan ko ne. Totoo po yung sasabihan ni Salmo. Pati balong makuyad imbi, you will become wise. Kayo po, kung kayo'y tinaningan, paano nyo gagamitin o spend yung natitira mong buhay? Meron pong kwento. Sabi nung, yung mag-asawa, nag-uusap, sabi niya, love, may taning ng buhay ko. Huling gabi ko na ito, yakapin mo ko hanggang sa magdamag. Sumagot yung asawa, sabi, magtigil ka dyan. Huwag mo akong pupuyatin. Maaga pa akong gigising bukas. Buti ka pa nga. Ikaw, hindi ka na magigising pa. Totoo ito sabi na, every gising is a blessing. Nung ni pagkalub kaya katamo, blessing ya, ingkutang, makanan tayang gagamitan nili. Makuya dyan biye. Life is short. Ginagamit ba nating mabuti o sinasayang lang natin? Meron pong isang spiritual writer, inspirational speaker, na mayroong suggestion, no? Kung paano natin titignan yung natitira nating buhay. Pero bago yan, kwento. Minsan po si Mami Junisha, sabi niya dun sa mga kasama, Inday, akin na nga yung seeds ko. Sabi, ano po? Yung seeds. Sabi, magtatanim po ba kayo? Ano magtatanim? Sabi niyo po, seeds. Seeds. Yung salamin baga, kasi nasisilaw ako, kailangan ko ng seeds. Shades siya pala. Pero yung pong sinasabi ko na inspirational writer, sabi niya, the best way to see how life short is to count your life in weeks. Kasi according sa statistics, anong life expectancy ng Pilipino? Nanyo pong edad, itang average na mamatela ring Pinoy? 66 years old. Sino po yung lampas na 66 dito? Pati yan lampas na ako 66, buri sabihan, bonus na mo po yung BAU. Kasi average, pati yan miras na 66, mga tenala. Meron pong 52 weeks sa isang taon. So kung
may 66 years yung Pinoy, times 52, yun ay 3,432 weeks. Nung naning edad mo ngeni, times may 52, i-minus may kitan 3,432. Katulad ko, kunyari, ako'y 53 years old na po. Kahit mukha na po akong 70 years old. Yan. Uling pa dyan sinabi kong mas anak ko, balo ko kumontra kayo, kaya linampas ko Yan. Actually, ako'y 53 years old and 3 months. So kung ko-compute ko po yon, 2,768. Minus ko dun sa 3,432. Ang natitira ko pong weeks ay 664. Yan. So yun na lang po ang natitira. So mamili ka kanong Aldo, nanitang, nung doon ka rin sa mami, yung peg mo na basihan ng pagbilang ng weeks. Kunyari Sunday, every Sunday, kumuha ka daw ng garapon, tapos kumuha ka ng seeds. Mamili ka na ng seeds, munggo, kabat-kabit mo ka rin. Kabat every week, every Sunday, kumuha ka ng isa, tapos bawasan mo ng isa. Every week makikita mo na paunti na paunti yung laman ng garapon hanggang wala nang laman. Tapos yung susunod na week, makikita mo na bonus na lang yun. Pero di ba, lahat ng panahon na pinagkaloob ng Diyos ay grasya, blessing. Pero ang tanong, paano natin ginagamit? Sabi ko kanita, bawasan ninyo every week. Pero ang tanong, anong gagawin niyo dun sa seed na yon? Pwede kasing itapon na lang, di ba? Or pwedeng may conscious effort na itanim mo yon. Kasi posibleng tumubo, lumago, at mamunga. Kahit yung buhay natin, ganun, na hindi lahat ng binigyan ng biyayang buhay ng Diyos ay ginagamit ng mahusay yung buhay. Kasi sa gospel, meron pong examples. Sabi, may dalawang magsasaka, nasa bukirin. Pagdating ng panahon, yung isa maiiwan, yung isa kukunin. Merong mga babae na gumigiling, no? Tapos yung isa kukunin, yung isa maiiwan. Ano po yung pinapahiwatig nun? Naakala natin kuminsan, dahil pare-pareho tayong nabubuhay, pare-pareho yung quality na binibigay natin, yung effort na binibigay natin sa mga bagay na ginagawa natin. Actually, hindi. Yung iba, siguro, naghahanap buhay. They are working, pero yung iba, they are making a difference in the world. Iba po yung naghahanap buhay lang, pero dun sa paghahanap buhay na walang hanggan. Kasi yung mga ginagawa natin, kuminsan, di ba, lalabas tala mo, pero retang aliwa talagang gagawandang makabaldugan, ing biyeda. Sabi ko kanina, bawat linggo, no, bawasan yung seeds. Pero yung iba, pwedeng itapon lang nila. Di ba, mayroon po tayong, kuminsan dinidescribe natin yung ibang mga tao, doon sa quality ng buhay nila. Ano yung description ng iba? Patapon ang buhay niyan. Patapon. Ibig sabihin parang walang purpose, walang goal sa buhay. Pero yung iba, talagang kinuha nila yung challenge to make a difference in the world. To make their life matter. Hindi lang making a living, but making a life. Sabi ko nga, there is a difference doon sa paghahanap buhay at paghahanap buhay na walang hanggan. Okay lang po. Talagang kailangan tayong magtrabaho. Pero may tendency na yung mga pinagpaguran natin para sa sarili lamang. Di ba meron po tayong dinidescribe din ng mga tao na, alayang kwenta yan, uling makasarili yan. Sarili na mo ing isipana. At itala po pibuburyan ding tao makasarili. Pero po tayong may itong tao, andyan pa mag-struggle ya. Itang magobra, kalupata mo, agyo na pang idake nung naning atin niya para kareng aliwa. Pero, choice natin yan. Lahat tayo mamamatay. Pero meron tayong choice kung paano
ang magiging ending natin. Kasi kung sabi ko nga, kapag may plano ka kung paano ka mag-end, lahat ng effort mo patungo doon sa goal na yon. Kunyari sa mga estudyante, pag kinumusta ng magulang, oh, kumusta yung pag-aaral? Ay, ayos lang po, Nay. Kasi okay lang, basta kahit 75 lang, basta passing grade, ayos na po sa akin. Pero kapag nangumusta yung magulang, oh anak, kumusta yung pag-aaral? Tapos sasabihin ng anak, Nay, humanda po kayo kasi papanik po kayo sa stage para sabitan ako ng medalya. Di ba? At yan pong difference ita. Pareho lang mag-aral. Pero itang goal ng metong, sa mas nanay pa mag-aral na. Ganyan din sa mga may sakit. Meron pong mga may tinataningan o malubhang sakit. Ating choice na maging miserable ka, pauli na yung sakit ay ta. Maging buisit ka. Pero meron po akong kaibigan na namatay. Tapos, yung patutuon ng kanyang mga kamag-anak, yung mga kapatid niya, sabi na, pasalamat kami, balo may magkasakit ka, pauli na ng cancer. Pero emo pepal to kaya kami. Emo buri na mag-worry kaming todo-todo. Tiniis mo itangkay. Kaya lamin niya po, choice na ita. Maging buisit siya, o pibuboryan niya pa mo rin. Andiyan pang ating pagdaanan. Tayong lahat ay may wakas. Pero kung gusto maging maganda yung ending mo, ayusin mo ang ngayon mo. Nung nandaratan mong eni, atin consequence, king kasumagi dabi. Sabi ko nga, nung nano ka man, pengari ka, ayusan mo yung gagawin mong eni. Kasi atin consequence, kaya nung reaction dari maging, ding anak mo, potang matwana ka. Kung magobra ka, nung sasabasnan mong eni, ating consequence. Baka maging dalan tabanta ma-promote ka. Kaya sabi nga, iketan banda talwe, bala mo sabihan na ning apong Gino, basan nyo nung namalilyari, king kasalukuyan. Akit yu, yung maging kapupusan. Read the signs of the times. Kasi kung ano yung nangyayari ngayon, sabi ko, atin yung bearing, kiyang ending. Kunyari, ikaw ay araw-araw na naninigarilyo at gisan kang adwa o atlong kahang sigarilyo. Mabibigla pa ba yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo, kung darating yung panahon ay magkasakit ka sa baga, magkalang cancer ka? Pali, expect na. Kung barumbado ka sa pagmamaneho, magugulat pa ba yung tao kung mabalitaan nila na na-aksidente ka? Pali, expect na ita. Kung ikaw ay pumatol sa isang committed na tao, nakakasyak pa ba kung magulo ang buhay mo ngayon? Kung may umaaway sa'yo? Hindi na. Kaya kung ikaw ay isang tao na tumutulong sa kapwa, nagmamalasakit, kapag namatay ka, tatanungin pa ba nila, saan kaya siya mapupunta? Sa langit o sa impyerno? Di ba expect na? Nung mayap kang tao, nung kamiras, King Banwa. Kaya, ita po yung pagkanakakiyakatamo. Yung mga kabataan ngayon, meron silang slogan, YOLO, Y-O-L-O. You only live once. Kaya yung kanilang prinsipyo, may itong MBA, eat, drink, be merry, for tomorrow you will be dying. Kanan mo na yung buri mong kanan. Gawan mo na yung buri mong gawan. Magpakasaya ka. Uling metong niya yung MBA mo. Pero yung nakakatakot doon, baka maging makasarili lang. Yung sarili damo, naning magpasaya, kanako. Sana yung gamitin natin prinsipyo, yung paalala doon sa lyrics ng isang kanta. Sabi niya, minsan lang ako daraan sa daigdig na ito, kaya anong mabuting maaari kong gawin o ang kabutihan na maaari kong ipadama, itulot niyong magawa ko ngayon ang mga bagay na ito. Naway wag ko itong ipagpaliban o ipagwalang bahala sapagkat di na ako daraan sa daigdig na ito. Ang punto ng kantang yon, kung anong pwede kong ibigay sa kapwa, kung anong pwede kong i-share sa aking kapwa. Aliwa yung sariling isipan, kundi kaya nating managot doon sa pangangailangan ng kapwa natin. Baka nita, potang mateka, pangaintuliran mo, ing di alanganga, kaya benaning apong Gino.
Sana sa pagdaan mo dito sa mundo, makagawa ka ng bagay na magpapaganda ng pagwawakas mo. At choice mo yon. Choice mo na magpakain ng nagugutom, tumulong sa nangangailangan, magmalasakit sa nahihirapan. Choice mo na pwede mong itapon ang panahon na pinagkaloob ng Diyos o gamitin mo yung binhi ng kabutihan para itanim mo na sa gayon ito'y tumubo, umusbong at mamunga. Gamitin nating mabuti at mahusay ang ating buhay. Kimanan paralan, pamanyuyuking akong ginu, kapamilatan ng pamanyuyuking kaparang tao. Pauli da rin yung kayapan adaraptan tabo, pangintuliran tabo, imbi alanangga, kaya binaning apong ginu, king kayang pamag-ari. Amen. Talakad ko po. Kapatad ing Diyos, balo na ing sablatang pamangailangan, at sa salubungan no pa, ring tapat magdulap kaya. Idalata lang yeni. Ring kayadwanan ta kaya at ding kayadwanan ding sablang kapatad tamo. Nga tamong manalangin, ginupakiramdaman me ing kehang balayan. Gino, pakiramdaman me, ingke kambalayan. Para ka ring mani muna, King Santa Iglesia. Era sana sa sawan paganaka karing tao. Ing busal ning sablang, makapagmulalang bage, keti king yatu. Ing maulagang dili, iya ing kapanayan dang sukat, pagsadyan, ipanalangin taking gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kambalayan. Para ka ring pamuntok ding bansa, king sigasig dang makatuklas, karing bayong belwan, era sa dirinan sa gabal, ing pamanuklas king karerang miglalang, ipanalangin taking gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kambalayan. Para ka ring daralan kasakitan, dingalong obra, may balo at alang tuknangan. Era sa kakalingwan, king mas malagwareng atagpuan, ing tunereng panginwan, king panalangin, kesa king dakal ang mga biyasa, ipanalangin ta, king gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kambalayan. Para kaya katangan, ganakanta sana, kinging kayaryaning Diyos, at iyo, karing puso, ring tapat tatanggap kaya, ipanalangin ta, king gino. Gino, pakiramdaman me, ingke kambalayan. Ngeni adwan tamo, isarilitang kapagnasan. Emo kaya paboren, binang maggayu making pibanjaning yatu, ni kalinwan miya. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mandalangin kayo kapatad. Baning kaya katamong daon, matanggap yara pa ning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapane sa aning Gino, itindaong karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyo, king ketang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, panwanan mula reting ay na yampang mi kaniting piyesta ng San Martin. Mananos sanang iting Eucharistia, so pa na kami king tula at king kalungkutan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
ing ginumanatilia kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Iyat nayo rem pusuyo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ibpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Pagkalugme king Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Martin de Tours, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babye mo yung kaya kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit miing kaya kaligaya, layon makiabe, alantok ng babya kapurian kaya kat ngaming pupuri. Tuloy nga kapin banal o ipa, ikay panibatanis sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo lareting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan, at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lup king pamaylas at kamatayan. Kinuha na yung tinape, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyere ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan kananye. Iting ka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binya na yung kalis ka rin kayang disipulo. Nga na, tanggapan niya iti ikongan, minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya, ning bayo, at alananggang tipa na mibubu para kaya kahit para ka ring dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi ibpa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapen ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikaming ansanang mi sulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban may ganap ya king lugod kambe ng Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, di kaya kaming Obispo, at di sablang pari.
Ganakan mula naman di kapatid ming pepay nawa na at manenayang subling mi at isablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kaya be ng Maria, ing birhenin tuning Diyos, kaya be ng Jose, kayang esposo, kaya be ring apostol, at isablang santo, lalo ni San Martin, at tinupad king malmong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, ang kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutukagom ng banalay Espiritu. Pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Yan ni manalangin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na ni ginutang Heso Kristo. Ikabos mo kami ginuking sablang marok. Malugod mong pagkalub ing kapayapan king panawd ni ban, king kasopan ing kaya kang pakalulu. Parati kay migabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami. Kambeni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol. Ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginuwe mo sana babalik dan din kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan me ampong bilugan ag pangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Kapayapaan ng ginumanatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimori. Ipakitangin mi kakami itong tamo king kapayapan.
Yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos sa may lalako king kasalanan na ningyatu. Mapalad rin mayaos makisulok king apuna ning kordero. Gino, ko matampang tanggap ka, dapat iagkas maing aman mo, kumayap na ako. Dapat ng espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may king sablambagi, at pag nasan ko ing tanggapan da ka, dapat paunaning magnining pinandit, era ka atanggap king sakramento, umi nga mo man, espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan in sarili ko kaya ka. E mo sana'y paing tulot, kapilan man, ing migawani ko kaya ka. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugut, pepasiknangan mo kami, kaniting sakramento ning pamakisan metong, saupan mo king tupad king kaburyan mo king sablang dapat mi. Nung makananong isan Martin, binye ng lubusan ing kayang sarili, king pamanyuyo kaya ka, makapagsaya kami naman sana, anting inampun mong anak. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayo. At keka, antimorin. Manalangin tamo. O maluguda, apo mamakalulu. Pisyag mo kang bening banala krus, ingalang kupas alugod mo king balen a iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ring panigapu at panalangin ding balang metong kaya kami. Ding magmasusi king aldoning karelang kaya baitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king alawang lugal.
ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalugyo po yung kayadwan na lalapit ding maniga po kaya kayo, at tanggapan dang mitmong kapasalamatan ing kalam na ating utang aluba babalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen ning lugod da kaya kayo. Kapamilatan ning bendisyon iti, aga nakada sana ing pangako da king binyag na ikamo kabuting karelang luguran at suywan anting Diyos, manggaman king alananga. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Apo Mama Kalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayin tutu, ingib pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umena kayong kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabak po kaya kayo. Maya paabak ko, among.